Yes. Daddy, ya ye vbe dọkoko mwẹ gọ. Ọgọ wẹ? Oh, ya mia mia. Wẹ nọ sunu. Ya dede wẹ ya dede wẹ wẹ ma. Ẹmwata. Kakabọ. Efe. A de gha dọ emwi nọ nọ. Ọ ya ghe ma kpe daddy la o. Wa miss mwẹ sha. Kakabọ miss wẹ. Ah, wa ne mu ọmwa o. Ma mu do lele avbe ikun ni. Ya, wẹ, mo no ni bu agho wo ma mu mẹ jealousy. Na de ni aya, de ni aya mi yore baby ẹ. Iyore baby. Very soon, I will like compassion. Iye boyfriend mwẹ nọ. Kọye. Iyore boyfriend wẹ? Eh. Iwinna ne u winna? Uwu ebe ne ọ yo sẹ, ẹ da wa ye obọ ye, mu egbe ne khian gari ọba. Ẹ da ye uwu ebe fo na. Ẹ ye. A ya gari ọba. U na wa do rhie ovbi mwẹ. Ẹ da fi obọ dẹkun ye, wa miẹn ọba ne uwa rhie agbọn, rhie agbọn ye sẹ. Ẹ da fi obọ dẹkun ye egbe. Iye, wẹ mu mwẹ, wẹ vbe wẹ mwẹ mwẹ. Akua na do mwẹ mwẹ, ọ bẹ agbọn wẹ nian. U ma miẹn ọdọ ghi agbọn, agbọn euro na, a na che dọmọ khẹ euro, pounds, dollar. Ọ wẹ na wẹ. Eo! Jọle! Iran agbọn de sunu yeke. U do fi obọ dẹkun ovbi mẹ gbe. Vbene uwẹ wa sẹ na, a nu mu wẹ na vae. U da ye owa ebe fo na, wa ya gualọ arriọba, u ka ya gualọ arriọba ni. U ke do gẹ uniform ya ga arriọba. Wẹ i de gẹ ne ovbi mẹ a khọ wẹ. U gha vbe gẹ nene nian, u kevbe do a gualọ iwinna khian. Ẹruje! Iyo, ọ miẹn iwinna, ọ ga arriọba ni, ọ miẹn iwinna, emwi hia vbe a ma nian. Du wẹ zunmwu sẹ, ma zunmwu sẹ. Du wẹ zunmwu sẹ, ma zunmwu sẹ, la wo wo. Ẹna mi ma ni ma ẹwẹ. Tari wa hu wẹ. Iwe nu wa fi ọrụ wẹ do. Ẹghẹ na ye na, ẹghẹ na, ọ wọ ka sọ fa ẹdi. Okpia ne mwẹ igho, e dollar vbe pounds a ghi gbinna. Avbe euro. A ghi gbinna Iyore, ne uwẹ wa suẹ Iyore. Wọ́n ṣe pẹ̀lú ẹni Iyore o. Akpọle muẹn, muẹn lele o. Ọmọ bi uro uro, ọkpa ye owa, aduzara. Òun bọ kpokpo wẹ wẹ na. Ẹ ye mwẹ. Iye wẹ wa sunu da ẹre. Iye wẹ ima ẹre ye wẹ egbe mẹ vbe nọ sansan. Eh? Oze. Ah, ah, wọ vbe ne bọta vbe ni. Iye Iyore ma ọni Iyore ma, irọnmwẹ okpia ne ovbi ogue. Na iye Iyore. Ọ wẹ irẹn ma ọni emwi Iyore ghe ọmwa okpia ovbi ogue. Erha ọmọ vbe iye ọmọ ne ọ ya ba gie ọmọ institution ẹre na. Ovbi ogue ni khian. Iye ovbi ogue. Iye mẹ wẹ irẹn gualọ egbe igho vberriọ. Ọ wẹ irẹn gualọ okpia ne obọ kakabọ sẹ, okpia ne ọ mẹ ya yin obọ mu eso. Osazẹ gbe okpia vberriọ. Imẹ nọ sẹ ne iye mwẹ na wa ru ne ọ wa lu ẹta bu mwẹ nẹ. Ọ wa wẹ egbe. Okaro, o, iyare. Ukpogieva, odẹ. Osazẹ ghi vbe nọ na. Hey! Imẹ ne obọ vbe okhuo ye. Ima o, u nọ lu ẹta bu mwẹ mẹ. Yẹn vbe o de, di mẹ sẹ nọ obọ mwẹ, eze khobọ mwẹ, o di wan sẹ, di ma wan sẹ, ọ wa ya mu, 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 mu ghe mẹ. Ọ ni wa ru emwi yẹn ni ta. Mẹ ni mẹ wa khobọ ba sẹ na, mẹ sẹ nọ obọ mwẹ ta. Ọmọ ye. Iye ọmọ nian. Mo iye ye ya wẹ, ẹ o, e fi wẹ, emwi ne owu kpe nọ kha miẹn vbe uwa. Ọni ọnẹ. Ọ ka kene ọ vbe ro di agha ọghọ, ọ di ọghọ ba. Because I'm happy with Osazẹ. Ọ vbe wẹ, ọ ni vbe, ọ ka kene ọ vbe matter to her. Uwa na miẹn vbe uma iju. Ọni ma kan ẹ. Madam, madam. E madam ọ ghi ma sẹ ota agbọn na ya fẹ. Ma gbe fọ madam. Ọ ma mi ba zẹ. Wẹ gbe tie mwẹ re. Ọ ma mi ba zẹ. Ugba mẹ tama wẹ wẹ, I gha tie mwẹ madam. Ah. Ẹni mu esọkẹn. Ẹni ghe ma wẹ do ata wẹ madam, madam Isọkẹn. Isọkẹn, Isọkẹn. Ah. Ẹdẹ ọna. I ma like madam. Isọkẹn ni, I wa like. Ẹhẹn. Ẹ wẹ ye mwẹ egbe. Emwi ọkpa ni a te tama ruẹ na. La wọ vbe te gba ye obọ kherhe obọ ruẹ. Igho ne ọ ma kpọlọ gbe. Ya te de gie avbe ọkhan vbe igue vbe obọ. Ne uwa ne ọ rhie mẹ la. Agege. Ọ ma mi ba sẹ. Unu gba mẹ rhie igho ne uwẹ rhie mẹ vbe egbe. La wowo. Ne u na ka rhie mẹ ma na ye rre ya rhie nuẹn werriegbe. La wowo. Ọnọna, I ya wa ha. Ọ ma sẹ. Gbigbe, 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 la ọkọ. Hey. Uwẹ si. Isọkẹn ya fẹ wọ a ma sẹ. Mẹ o. Igho na u rhie mẹ nẹ vbe na. Do vbe ogo khian te ya khin, ọdafẹn khian ya khin. Yo bọ da kuku, u khian fe. U wa kegede fian gẹ nọ otọ. Isẹ. Okpia ne mwẹ igho, okpia vbe rhie oka ye obọ ne ọ si ye obọ. Uwẹ vbe igho na, ne uwa rhie mẹ na, la wo, ya wa ha na wo. Hey! Ujamẹ. Madam, madam. Dey careful. Gbàgbé for madam. Gbàgbé for madam. Hey, madam, wẹ mẹ o. Umose gbe o, gba wẹ de. Koyọ, koyọ. Wẹ, akhuẹ ya gha wa kpa, owiẹ, wa mu egbe, wa nene, wa sẹ kene a na wa la moto zẹ. Mẹ ma lele uwa rrie ekẹ ne a na la moto, dọnọ khin lele wẹ. Wẹ ghi mẹ wẹ mu wẹ sa yọ. Wẹ ho ne irẹn mwẹ ta ikpe, ugbegbe ne I ya ghe gbe, orhiọn mwẹ, wẹ wẹ gbe. Tija, ẹ ma lele uwẹ. A lele uwẹ o. Iye rẹ mẹ wẹ ye mwẹ. Ya wa gbogbo ọwẹ rẹ. O, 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 o. Iye, iwẹ mu, iwẹ mu, I sẹtin si a re. Wa na miẹn wẹ, wẹ mu, ewu yere nọ, miẹn guẹ pan. Wẹ, iye wẹ, wẹ, wẹ mu. Emwi ne ọ kue ya gbe ra vbe ya ne wa sẹ. Iye. Ya ghe vbene wa khian ma gbe wẹ, ya gbe wa ni. Iye. Emwi ne ọ ta na, ẹ gbe ta. Ẹ wẹ ne uwẹ ta na, Osanobua la ne emwi dan ghẹ sunu da. Ọ ma ghẹ gbe a dunu. A gbe. Wa na khu ẹgbọ rriẹ. Ẹgbọ ya gbe osọn ẹgbẹ na ma rẹn. Gbe ghi mọ ọnọ ọmwa mu mẹ hia. A rhie owa na vbe ne iyẹn. Ukpa. Ya kẹ nọ khua de guan. Muagbe, ẹ i muan. Iwẹ mẹ wẹ nọ rhie sunu ya mudia. Ehu, iye mwẹ wẹ, iye mwẹ wa, wa tẹ mwẹ na wa bata. Ọ ta ko. Ah, ni sẹ, unu ẹvbo ju ẹgbọ kpo na. Ni sẹ, iwẹ mẹ. Eri, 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 aya, aya. Ọ ma mudia kẹmẹ. Wẹ yọle, wẹ, wẹ nọ, ẹ, ẹ yọ, wẹ yọle. Ẹ ku wẹ bẹ lọ. Ẹ ku mọ bi ọ, ẹ na ẹdọ ni wọn ma khian yọle. Yọle, ẹ yọ mu mẹ. Ya khin ruẹ na, egbe wa wọ mwẹ. Honestly, I'm confused here. Why you mama pay school fees here to exam? Yeah, I think former VC ni, brother me at ATA, you know, wa rọ na very strict o. Vbọzẹ ne u ma na call Osazẹ? Ọ vbe miẹn emwi kherhe vbe iran assist wẹ na, vbene obọ ẹre vbe sẹ. I te tie ẹre, I tie ẹre. Why? Ọ wẹ igho ne federal government pay iran as a corper, ma sẹ irẹn lọ, mẹ wẹ ne I gha vbe school fees ẹse. Nọtakele ni, a wẹ na ghẹ, I wẹ iran pay corpers. Iye ma vbe dẹ ne ọkpa ne gba. Ẹ ti yi mẹ vbe mu. Iye wa mu Osazẹ ma miẹn emwi ọkpa fian kpọ, a wẹ ne I ghẹ dẹ mwẹ school fees kene ye. Wẹ, ọ i sẹ nẹ, sisi mwẹ boyfriend nẹ, ọ ma zẹ school fees mẹ. I ma dẹ mẹ, ọ wẹ irẹn vbene I khian ta yọ, I ya bu Osazẹ. Na wẹ egbe vbọ. Ghe, I ma na gbe exam na, I ma lele wa graduate. Wẹ ne wa graduate. I ya sure wẹ wa graduate. Isọkẹn, ọmọ ẹmwẹ tutu ta ke mẹ na te, ta ke ra na, ọna ẹmwẹ otọ. Daddy, vbe ẹghẹ ne ọ kevbe a biẹ emwi kọ, mu na vbe tuta kẹre. Isọkẹn ne okpokhu. Erriọ ẹre muẹn. Ẹ, ọna mẹ ta sẹ wẹ a gbe tara ni bo, u wa nọ kẹ fo, mẹ vbe rẹn sẹ. Ọ vbe kpọlọ be mẹ. Ọse mwẹ ghẹ Iyore. Ọ ma miẹn wẹ a pay school fees. Ọ ma na pay school fees. Iran ku ne ọ ye ma vbe exam. Daddy, na te rinmwian vbe odẹ, wa miẹn wẹ kherhe ne mẹ ya pay school fees. Daddy. Daddy! Daddy, you come here. Wo khin wẹ sẹ erriọ wa vbe ye. Daddy, ọ khin ye mẹ dọmwa ne I họ. Ọ wẹ họ. Ẹ ve, wẹ na khin mẹ. Isọkẹn na khin wẹ na khin mẹ. Ọ na ma ye egbe ta wẹ khin mẹ sọ, I'm a good dad. Wa wẹ sẹ emwi mwẹ, wẹ sẹ. Mike wa do miẹn mwẹ ju na. Sẹ, sẹ, we are in position now. We will be jumping. Ovbi mẹ, mẹ mẹ wẹ a ye miẹn egbe ma ẹgbẹ ne ọ ma vbene a na vbe rhie ọkpa ye vbe na. Iye, u ma miẹn egbe vbe vberriọ, ọ ma rhie ma wẹ a ghi miẹn egbe vbe vberriọ, iran wa i rrọọ. Ovbi mẹ, wẹ sẹ, wẹ wa sẹ owa, wẹ camera wẹ wẹ sẹ. Wẹ ya tobọ mwẹ rhie owa do kpọnmwẹ. Ẹ wọrọ je, ya sẹ owa, ya tama wẹ, u ka vbe owa kpọnmwẹ. So, school fees ẹ kan wa nọ. School fees wẹ te kẹkan. Iye, ọ gha ta school fees kẹkan nọ, ọ ma to wẹ. Wẹ a miẹn emwi ne erha ru ne do gbonu ye, wa rẹn kherhe. Obọ erha wa gba wẹ ẹre. Igho ẹre Isọkẹn na vuọn. Owẹ erha ni rre GRA ẹre a rrie. Ne irẹn wẹ irẹn je tie do lẹ yi wẹ ne kherhe nọ, irẹn ma wẹ ne irẹn mu iran ru egbe. A miẹn gẹgẹ gbe. Igho Isọkẹn na, ẹvbo obọ nọ tie a ye school. Vbe mwẹ, vbọzẹ wẹ na ru ye school, ne u ya ye school ẹvbo ebo? Iye, I only finish first degree mwẹ ni vbe Nigeria. Maybe masters mwẹ, Osanobua rhie obi, levba sẹ evba, ne te vbe ya je school ẹvbo ebo. Iran vbe miẹn owo ẹ Iyore, keke ọse mwẹ ọ mu ye mwẹ. Hey! Vbene imẹ wa ye, ne a miẹn egbe opportunity ne a ya rrie ẹvbo ebo vbene imẹ ye na. Ukpẹ ma gualọ. Iye, la yo ghe gbe vbọ. Vbene uwẹ khian nọ wa ẹsẹ na. Wa ẹsẹ vbe obodẹ ne u ghi gha o. Wẹ vbene I ghi nọ wa ẹsẹ na. Wẹ ghẹ ta mẹ nẹ wẹ, emwa ni ma, ni sẹ mẹ, ni khian ma sẹ mẹ, ni khian nọ wa ẹsẹ mẹ nia, iran rre ẹvbo ebo. Ẹ ma ta nọ, ẹ ma ta nọ. Ọ ma ye ma do sẹ uwa. Iyore, Iyore, ọkọ gbe vbe imẹ na. Ẹ sha, ọ ma khọ imẹ obi ọre. Mẹ, ọ ma zaza mẹ ghi, mẹ a ru evba, I gua ototọ, erriọ nẹ. Gọri. Iyore, enu ye a? Wẹ ma khama mẹ wẹ vbe egbe emwa ni koko vbe nian. Iya. Ọ sẹ vbe nọ, sokpan vbe wẹ ya guọnọ, ọ ya na miẹn ghẹ problem, ọ ya ya. E problem ni rọ, sokpan emwi ne uwẹ ne u ma na i wẹ ọkpa problem ni rọ. Ọdẹ. Ẹhẹn, ba wẹ guan na. Ọvbokhan na vbe ne erha mwẹ vbe sẹ. Ẹguae na kẹkẹ ne ọ gha ru imẹ nian. Evbe ne erha ne ọ vbe ẹvbo na, ọ kẹkẹ ne ọ gha ru ma. Erha na, ọ kẹkẹ ne uwẹ rọnmwẹ. Ne imẹ ya zẹrẹ sọkẹn ọse. Ọmwa okpia ne ọ ghi mẹ vbe na vbe ovbi ọmọ okpia ne ọ sẹ ne ọ khian bi mẹ, I ya zẹ ọse. De ne ọ re wẹ okpia ne ọ sẹ ne ọ bi mẹ. Ọkhọ ne ọ gha re re re, wẹ te ọ ghi khian mẹ, te ọ ghi yọ ọkpọ solo otọ, wẹ te u mu ẹre so. Ẹdẹ na dobọ gba wẹ te ya wọlọ kua. Ani ma ka mẹ, ẹfe akha na, igho, ẹfe ne ọ fe mẹ ghe. Iye, I khian sẹtin zẹrẹ ọse ne ọ sẹ. Levba sẹ evba, uwẹ ghi Osazẹ. Osazẹ, ọ wa gbọn emwi ne ọ wu ya nẹ. Ọnọna, ẹi wẹ ta na. Ọnọna na ne ọ wa mwẹ igho ne ọ mwẹ owa vbe ya na, imẹ ọnọ gha wọn. Osazẹ ne ọ ma owa ne ọ wa gbọn. Okpia ne ọ sẹ ne ọ khian re ne imẹ, ne I kpikpu giẹ, ne I kpikpu. Ma, wẹ zuọ nẹ, ọkhọ ne ọ re, te ọ ghi gie ọmọ ẹghẹ, te ẹre ghi sogho. Ọ ni akha, igho akha na, igho, ẹfe, a guan na. Igho te nọ khian. Ukpẹ ọ ma ko yọ o, mẹ ta ẹnẹ a wa ba unu yọ. Iyore ya ye emwi ya ma. Emwi ya ma. Uwẹ a yin ne ọ ma khọ emwi ya ma. Ọ khian ma, kpa school. Te ne zighe school. Hello. Hey, Daddy, go here. Daddy. Go here. Hey. Oh. Where is he? Yes, sir. Iyore. Iyore. What's wrong with Iyore? Iyore, what? Are you sure? Wait. Wait, wait, wait. Daddy, ẹ fẹ, ko bẹni ma wa ya vbe sin erriọ wa ye. Iyore, mo te kpa ma, u gele gbe nọ si wa mu, wa mu, wa mu, wa mu, wa mu, u gele ọ sha petition. Wa mu, wa, ẹ na, ọ de develop petition. U do akpe mẹ. So, all is well with you. So, Okay, Daddy, call. Egbe o. Iyore, emwi ya ye na. Iye, ma sẹtin ta. Ma sẹtin wẹ. Ọ gha khuọ mwẹ unu, ma vbe ne I khian ya ta ẹre. Ọnii ghe ma wẹ. Assignment kere na wa de wa fail. Wa fail again. Iyore, u fail assignment. Iye, ọ baba gu mwẹ guan, ọ ghe mwẹ na gho ye. Ọ wẹ sẹtin, I ma sẹtin, I ma sẹtin o. Ah, ọ ma gu mwẹ guan. Ọ, ọ, ọ. Iyore, vbene ọ gba ni khe ne ọ ma ẹsẹ. Uzuwa. Te uwẹ wa zuọ zuọ, ọ gha gbọn, ọ wa gbọn yeye, u gbucha. Ẹdẹ na wa wa gele, iran wẹ te a gbucha. Vbene ọ gba ni khe ne ọ ma ẹsẹ, ma sẹtin, ma sẹtin gu ẹko, ru ye egbe rọrọ egbe, ne ọ mẹ kede BP lo ne ọ wẹ irẹn ma rhie ẹvbo uwu nọ. Avbe ni wan ẹre vberriọ, avbe ni wan, ma ni wan vberriọ, iran gba ni biẹ ka ni, iran ye BP iran ya lo, ni iran ya gbọn, ni iran ya yin egbe, ni ọmọ ni iran ya rio. Ọ wẹ wa lẹ na, ma sẹtin gu ẹko. Iye, wẹ ni guan kan na. Ọ ma to Si mwẹ, ọ ma gu mwẹ guan. I sẹtin ya ye egbe mwẹ ya fi ọmwa ne okpia ne ọ ma de gu mwẹ guan yeye. I wa ya sẹ ẹdẹ okpia, ọ ma gu mwẹ guan. Gu mwẹ! Iye, a ma gu mwẹ guan, a ma gu ọmọ guẹ guan. Ukhu kpọ yọ gha khia, a khẹ ya ukhu. A yole, yole a khẹ ya ukhu. Okpia miẹn yẹn, okhuo gbẹ. Sokpan yan ma ẹdẹ, a lele ne ọ ka fi emwi a. Ọ ma guẹ guan, wẹ sẹtin khama ẹn wẹ pa lare ghi wẹ ẹnwẹn. Lare do mu iwẹ ni, I like iwẹ wu, I onu ma iwẹ gba rọ, sokpan gba eva gba rọ si. Ẹ gualọ, a lele ne ọ ka fi emwi a. Iye wẹ sẹtin tobọ wẹ a khian. Mẹ sẹtin. Woman choice. You must do what I say. Abi ọ ma like ẹ? Ra, ọ like ẹ. Wẹ ra, wẹ ra ma like ẹ. Ọ wa ta. Ọmọ ọwọ nọ nọ sẹ nọ ma like ẹ. Ya nọ. Yore. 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 Wọlẹ. Enjoyment na bọ. Ẹ ta lọ ma ni bẹrẹ. Prof. Wala, wala ta lọ ma kiri bẹrẹ. Sister time. Yore, wẹ de mu lọghọ wẹ. Okay. Epa, I wa ni wa show ma wẹ ni ya love you. Kúlẹ̀, ẹ gbé tama, ọkú wẹ wẹ ọsẹ òní ẹ wẹ khian. De ma ya khian so okhu ọsẹ na de, ọsẹ mẹ mẹ khian so ọsẹ a. Epa, de na ọ fi owu ẹ na vbe a lele, ọ ba dobọ mu wẹ, mi da ma yẹ vbe ru. A bọ mẹ wa gbọn egbe a ga ne wo gele wa khin. Yore, wẹ de mu wa ghi gbe a ga ku fi ẹwẹ ni vbe do. Mẹ gba, igba le ya si avbe ẹsẹ ọsẹ òní mẹ khian. Ima, wa si gẹ, wa ku ẹ, wa si gẹ. Ma zua, I wa wo. Ẹ gbọ kini o? A bọ nuẹ. Ide nọ wẹ ba la wa bẹ wa de bi la. A ju mu ibẹ ya. Uwa yo do ya fẹ ma mi bẹ de. Ẹ nọ mu mẹ. Ebi wẹ, ebi mẹ wẹ ọsùn wa ba. Take it away. Bia bia da. Wẹ, bia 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 bia. Wa ghi mi. Yo khian dẹ ma yeye. Wẹ wa rhie asẹ nọ khin, ẹmwẹ ma. Wa miẹn okpẹ ne ya gu mwẹ guan ẹre ne ọ rhirhi miẹn. A ma miẹn ọkpa ne ọ ma tie mwẹ igbiagia ọnọna. Tọ iti wẹ igbiagia te wẹ na wẹ na wa rhie ahun, mẹ wẹ nọ vbe nọ. Ẹre ikpia je. Ikpia iran wẹ mwẹ okhuo, okhuo ne iran wẹ mwẹ, iran ho ne iran gie wẹ iran wẹ mwẹ ne okhuo ne iran do a hi ogbe. Iran ba house kans, kans, kans. Ẹre iran je. Ọ wẹ mwẹ wẹ yẹn, ọ wẹ mwẹ. Wa jo. Iye ekhue gi mẹ yo, ekhue gi wẹ gbe yo wa ni o. Ẹ o. Ẹ yo. Ẹ o. Wa jo. Asọn nẹ emwi mwẹ, ta kun fo. Ẹ so de, ẹ wẹ wẹ vbọ. Ẹ wẹ vbọ, ẹ bọ wẹ, don't give up. Wa je jo. Odẹ ebo na liyan ẹre, a ma lẹ. A i tọn. A ma vbe tọn, a vbe ya fi odudu ẹre. Egbe mẹ wẹ mẹ, mẹ wu wẹ. Wa do. Iye, ọ ye wẹ tobọ wẹ wa khian. Rhunmwuda wẹ mwẹ ọdọ nian, irẹn vbe gha rẹn, wa eva fi table. Unu ọgbọ ya. Ẹvbo wẹ bọ na. Egẹ. U ma sẹtin ru wẹ ne okpia wu ye mwẹ wẹ, ne ọ kha wu ye ma rhie wẹ na uwu nọ ghi a ye u kẹ mwẹ wẹ. Ma bẹ utu wa hẹ nẹ. Ya dẹ mwẹ ghe. Ẹghẹ ne I na rhunmwuda emwi. Ẹ na ru mi. Mẹ wa gberra kpo moto eva ni winna egbe. Okpọkpa sẹ wa gele, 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 ọ sẹ wa fiame, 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 fiame. Ọ na wa rhie winna egbe electric. Ọ kpo gba ni vbe ẹghẹ. A ku ẹghẹghẹ, a suẹn nẹ, a suẹn nẹ. No turning back. Itọwọ mwẹ nẹ, ye mẹ yo, I yo. Itọwọ mwẹ nẹ. Agbọn na rhie ru bẹ. Lare, ẹ. Ọmwa ne ọ wẹ emwi dan, ọ mudia kẹ vbe ota o. U gha miẹn o, ẹmwẹ u ma miẹn ọnrẹn vbe egbe. Ọ vbe egbe wa wọ wẹ. Kọ. Ọ te ye ọkpọ nia te wa tama wẹ. Ye Agege, do igho wa nọ, imẹ wa ye, imẹ wa vbe broke. How? Ọ ghi igho. Osa wa vbe hẹn erha imẹ week na. Ẹ do ghi igho yi. Sokpan, ọghe ọse wẹ ni, Iyore. Iyore, what's wrong with that? Ẹ tama ẹtin nẹ to. So, wẹ sẹ. Unu kẹ nọ khian. Hey! Kuru kẹ nọ khian. Ẹ vbe pẹtẹ tama wẹ. Agege. Unu gba ẹ tama wẹ, ne u gha tama Iyore vberriọ. Eh? Ẹ tama ọse mwẹ vberriọ. Ghe. Ẹdẹ ne uwa dẹ gbe te ẹmwẹ na, eh? Eni a ya ru ẹmwẹ vbe ẹdẹrriọ. U believe ẹre? Ẹgui madam, unu mwẹ na, wẹ miẹn vbene uwẹ ta, wẹ sẹtin mu wan, no keep quiet, keep quiet, keep quiet, keep quiet. Madam, wọ rẹn o. Sorry, ma. Iwa bisikẹ wa do. Mẹ wẹ ma vbe rẹ. Ai, emwi ya fẹ gbe. Jesus Christ. Imẹ love wẹ, I love wẹ gberra kua. Emwi ya fẹ ya like, ya love wẹ. Both like and love. Wẹ. What's your name? Even ya gu mẹ gan, ma wẹ. I curse myself. Ah, oh, ya, ya, ya. Data boy, ya, ya, wa te boy. Ẹ wa ta. Ya fẹ wẹ yo ni. Yo, ma wa mu. Deghẹ ne imẹ khin ta, ọ sẹ vbe ya, deghẹ ne ẹvbo khian ta. It's okay, it's okay, no sẹ la. It's okay, it's okay. Yeah. Deghẹ na wẹ ta, ẹ ma sẹ mu koko. Mo ma fẹ wẹ ọsẹ mi, ile ọsẹ ya sẹ ya, ọ ya wẹ ya, ẹ, ọ ya, ọ sẹ wẹ ọ ya. Gbẹkọ mẹ. Iye rẹ wa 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 gbẹkọ mẹ wu. Ya gbẹkọ. What do you want? What do you want? It's okay, I don't care about you. What do you want? What do you want? Ọkpa mẹ, tota, ka kue fo rhọkpa sunu. Tota ẹ mọ biẹ. Eni ẹ wu ẹ nia wu ẹ ya. Ọdọ do ba, ẹrẹ na ke gba ni, ọdọ ba vbe edadi ghẹ, ọrẹ ni, ọ wẹ ni. Wẹ mọ na ni na. Wa wẹ. Lọ wẹ. Wa wẹ. Mẹ kọ mẹ te vbe di otọ, te di otọ, vbe di otọ. Ẹ bu, wẹ mọ ka tẹ wẹ. Ẹ, o jẹ, ẹ, ẹ, ẹ. Agege. Agege. Awa sọ nẹ. Awa mi ọnẹ. Unu mẹ lo na ni ke sunu Agege. Eya. Ọ mẹ wa la wa. I ma o. What's in woman tell me me? Wẹ rhie ehọ ne imẹ ta yi a? Ne imẹ ke tama uwẹ, tama uwẹ, wẹ rhie ehọ ne imẹ ta yi. I na wẹ ghẹ kuru kẹrẹ ne ọ khian, u ye ehọ ne imẹ ta yi a? Ke iran ehe. Iran wẹ erha mwẹ ọlele yo mu yo rre. Iran wẹ ọghe erha mwẹ ọ gha ta. Ya gọ rre, ya gọ ọgha nẹ. Iyore. Iyore. Wa rhie ne erha mwẹ. Eh? Erha wẹ mwẹ, I vbe wẹ wẹ werriegbe. A ma dobọ mu wẹ. Gẹe. Ọ gha ẹbo rhie ne erha mwẹ, ebo ni khian fafa. Isẹ. Ọ fafa. Isẹ. I, emwa na gbọn. Okpia gha wẹ mu okhuo, a okhuo wẹ mu okpia. A wẹ ebo nọ, ẹ ọghe kẹkan. Ẹ mu uwa, vbene ẹwaẹn uwa wa vbe la rre, ẹ i ni khin. Awo nẹ, lagha. Mami Iyore. Ya gha lu ẹre. Te a lu Iyore na. Ne uwẹ wa kha na, ẹ ọ wu unu kẹkan. U ghẹ wa bu mwẹ a dee. Ne I rhie wẹ a rre ọghe Baba Otu. Baba Otu na, ọbọ ẹre nọ. Ọ do rhie inu, u rhie ba emwi, ne u ya lọ obọ. Ọ ma ye vberriọ, ọ wa wọn wa. Iyore ọmwa kan. Ya ya ghe igualọ ni. I gualọ egbọ ni ẹ o. Do gualọ egbọ ni. All right. Do gualọ egbọ ni wọ ghi rẹn. Ọ sẹ lọ uwa ma lọ uwa ma lọ uwa lọ uwa lọ uwa. Evba ọ khin na rẹn wẹ Iyore ọmwa kẹkan. Ọmwa kẹkan. All right. Urhukpa ne Osa ru mwẹ ya ghe, te ọ ye wa na. Urhukpa ne Osa ru ya dagbọn mwẹ, wa na, wa na. Yẹn ne ọ ma sẹ obọ. Okpia ni, ẹ vbe na wẹ rriọ ye. Irẹn ghi gele handle mẹ. Irẹn gele gu mẹ rre. Iwẹ, ẹbọ mi si. Mẹ ni gbegbe, ọ wẹ gbegbe ye. Iye mwẹ, ye khuẹn de. A wẹ tell me. Igho ne ọ rrọọ ne I wa rhie nuẹn. Igho ne ọ rrọọ ne ọ wa rhie. Iye, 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 wa yo rhie ẹvbo ebo. Hello. My boo boo. My sugar pie. Baby boo. O wa miss me ne baba na. Mẹ miss wẹ. O wa pack ya do na. Ẹo. Ẹo, ọ ma dey conducive inu na. Ne imẹ wa pack bu wẹ. Ẹmwata, ọ ma de ya sẹ ọghe mẹ. Ye, ya do mi. Wẹ a kene mi wẹ sẹ kene na mẹ, ya viọ nu akhian. Sokpan igho ne ọ rrọọ u rhie mẹ. Ere, ere, igho ki, igho ki, igho ki, ọ ma ka wa mẹ oki na na ki na. Sẹ salary.